Ntawm no yuav tuav txog txoj keeb kwm yawg Tswv Xya na. Yawg Tswv Xya no mas yeej muaj ib qho tseeb no, txhua txhua tus neeg laus lub sij hawm ua ntej 1960 rov hauv, neeg yeej cav nroo nriab txog yawg Tswv Xya na. Tsis tas li ntawd, kuv txiv Txoov Xeeb Xyooj nyob lub zos Keb Liab rau Xam Nwm ntawd, nws muaj ib tug tub hu ua Paj Tuam no yog ib tug nai thab ham. Thaum Xam Nwm los yog Pham Tiv poob ntawd, nais phoo Npaj Pov lawv tau muab ib lub nyoob kiv tshuab mus tos dua xab phob kuv txiv Txoov Xeeb tsev neeg hauv lub zos Keb Liab los mus rau Huab Toom Qhaum, los mus rau uas Nas Kuas, thaum kawg los nyob rau nram lub zos Xauv Phiab Roob Nyiag. Txiv Txoov Xeeb tau piav hais tias ua ntej thaum 55 ntawd nws mus nram Hoo Noos los txog nram kev, yawg Tswv Xya tau tom ib tug phaw twm tshuab plig ples kub yoj yig yiag, yawg Tswv Xya tom tsis tau. Ces yawg Tswv Xya nyob saum ib yav cav yaim yaim nplaig, ces txiv los txog tsev ces txiv tau muab piav tawm ces zej zog tau cav ces yawg Tswv Xya tsis txaus siab. Ces tau los looj koov txiv Txoov Xeeb hais tias, Au, kuv ua twb ua kawg kuv tswv yim tsis tau es koj tseem los xyav kuv koob thiab mas tej zaum kuv tsis txaus siab rau koj na yawg nais npab Txoov Xeeb. Mas li cas los kuv yuav los yuav koj ib lub taub twg pauj kuv lub ntsej muag na no ces kuv txiv Txoov Xeeb muaj ib tug las npua twb ze uas 5 cheej tawm yuav 6 cheej tu cia noj 30 xyoo ntawd no na, nyob nram qab tsib taug. Ces Tswv Xya ya ntxiag los khaws nkaus lawm no na, mas txiv Txoov Xeeb yeej piav li ntawd. Mas dab neeg Tswv Xya no yeej yog ib qho muaj tseeb na. Ces yog li ntawm no mus uas peb mloog zaj dab neeg Tswv Xya mus na. Sawv daws mloog. Yawg Tswv Xya yog cov Hmoob Lauj dev chev. Qhov lawv hu ua Hmoob Lauj dev chev no vim lawv ua nyuj dab los yog ua dab ua qhua lawv rau txim nkhaus li tus dev pw ces lawv txawm muab tis npe hu ua Hmoob Lauj dev chev. Yawg Tswv Xya yog Hmoob Lauj. Thaum ub Tswv Xya niam thiab Tswv Xya txiv yug Tswv Xya nyob rau sab Nyab Laj teb, tiam sis tsis muaj ib tug laus paub zoo meej hais tias thaum ub Tswv Xya niam Tswv Xya txiv yug nyob rau lub zos twg, yug yawg Tswv Xya rau lub zos twg, thiab yawg niam hu li cas txiv hu li cas kuj tsis muaj tus paub txog, vim hais tias cov laus paub txog thaum yawg Tswv Xya lub neej keeb tiv uas niam txiv yug Tswv Xya ntawd tuag rau nram tas lawm tsis muaj tus paub txog. Mas thiaj paub rau ntu tom qab no uas yawg twb los ua neej txog nta nyob rau teb chaws Los Tsuas lawm sawv daws mam paub txog yawg lub neej. Yawg Tswv Xya yog ib tug neeg loj neeg siab, paub zaj tshoob txiv xaiv, paub ua neeb, paub daws dab, paub txhua tsav txhua yam. Yawg los nyob rau ntawm lub zos Huam Qha, ze ze rau xeev Xam Nwm, los nyob ntawd ntev tau xyoo ces ho tsis xav nyob ces thiaj ho tsiv rov qab mus rau puag ceeb koob av Los Tsuas thiab av Nyab Laj sib npuas ciam. Thiaj mus nyob rau ceeb koob, thiaj mus tuag rau ceeb koob ntawd lawm. Thaum uas mus txog rau ceeb koob ces yawg muaj peb tug tub, tus hlob hu ua Txawj Kaub, tus Txawj Kaub no nws yuav poj niam nyob rau sab Xam Tawb los yog Xam Taib ces nws mus nyob raws neej tsa rau Xam Taib lawm. Tshuav ob tug tub yau, tus hu ua Nkaj Thoob thiab Xyooj, thiaj nrog yawg Tswv Xya nyob rau ceeb koob. Mus nyob rau ceeb koob hnub nyoog ze ntawm 60 tawm xyoo, ces yawg mam tuag. Thaum yawg Tswv Xya yuav tuag, yog vim Tswv Xya mus nram Los Tsuas zos, muaj ib lub zos nyob nram nrab ke, tiam sis nws ho dhau lub zos nrad rau nram ub thiab, ces nws ho rov nrad los. cia los txog nram nrab ke lub zos Los Tsuas, zos Nplog nruab nrab nrad kuj tshab plab lawm thiab ces lub caij ntawd kuj tav lub caij uas zej zog xa zaub xa mov tuaj rau cov hauj sam noj. Ces yawg txawm xav tias ub, tsam no tshaib plab lawm ntshe mus tsev los deb, yuav tsis txog tsev yuav tshaib plab ces cia nce mus rau hauj sam lub tsev xa zaub xa mov uas zej zog xa zaub xa mov lub tsev hawm zeej ntawd, mus thov hauj sam ib me qhov mov noj tso mam li sawv kev mus lawm pem tsev. Ces yawg thiaj nce mus rau saum hauj sam lub tsev hawm zeej. Nce mus rau saud ces mus tsuj cov nruab neeg ces cov mlom uas luag ua txawb rau lub tsev ntawd co zom zaws ces Tswv Xya ntshai lauj. Tswv Xya ntshai ces Tswv Xya cia li nqis rov qab tsis mus thov zaub thov mov noj, nws cia li los tsev. Los txog tsev tau tsis ntev muaj plaub tsib hnub xwb ces cia li mob, mob nthawv nthav ces tuag lauj. Tuag ces mus nyob rau ceeb koob ntawd tsis muaj kwv tij, mus nyob rau luag qhua xwb, thiaj mam li ho tso xov rov qab tuaj mus rau pem qub zog ntug Xam Nwm ntawd. Ces tiam Tswv Xya cov kwv uas hu yawg Tooj Pov, Tooj Pov no mas yog kwv yug, yawg Tswv Xya yog tij yug. Ces yawg Tooj Pov uas yog Tswv Xya tus kwv ntawd thiaj li mus pem no mus nta dab nta qhua. Ces kwv tij Hmoob Lauj nyob rau ceeb koob los tsis muaj, ces thiaj thov ib tug Hmoob Lauj hu ua Txhiaj Xeeb los nyob rau pem no thiab mus nta ua tus cuab tsav mus nta dab nta qhua. Ces cov kwv tij sawv daws thiaj mus pem no mus txog rau ceeb koob thiaj muab yawg pam tau ob hnub tseem tua ib tug nyuj. Mas Tswv Xya lwj lwj taub hau hlws tas tes taw ntxi zuj zuav xwb. Ces lawv muab kwv mus rau tom ntxa coj mus faus, mus txog tod lwj lwj twb tsis muaj neeg xav kawm lub taub hau. Tsuas yog hais tias Txhiaj Xeeb yog ua tus cuab tsav nta dab nta qhua, Txhiaj Xeeb thiaj ua tiag los tsawm lub taub hau rau qhov xwb. Ces sawv daws qw qw hais tias cas yawg Tswv Xya lwj ua luaj, ces muab yawg Tswv Xya faus tag. Ces yawg Tooj Pov thiaj coj yawg Tswv Xya ob tug tub thiab Tswv Xya qhov vaj khoom tsev los nrog yawg Tooj Pov nyob rau puag pem qub zog Puam Qha pem no. Ces Tswv Xya tuag muab faus tas tau ntev muaj rau lub hlis li ces yawg Tswv Xya ntig rov qab los nrog yawg Tooj Pov thiab niam Tooj Pov nkawd sib tham uas yog yawg Tswv Xya tus kwv thiab tus niam ntxawm sib tham txog txoj kev thaum Tswv Xya tuag. Ces Tswv Xya los hais rau Tooj Pov thiab niam Tooj Pov nkawd hais tias, nej hais tias kuv tuag tab sis kuv tsis tuag. Hnub uas tshwm tshav sawv daws tua tus nyuj tas, nqa nqaij nyuj mus ua noj rau hauv tsev lawm, muaj ib tug npua nkag los nkag rau hauv qab nees nram lub tshuav tshwm sab nrad lawm. Tsis muaj neeg pom, sawv daws mus nyob tsev tas lawm, tiam sis yawg Tswv nyob pem qaum tsev mas yawg Tswv ntsia tuaj mas pom lawv ob tug niag kub tshis dav dub nciab rau hauv qab nees, mas yog lawv pam ib tug niag tshis xwb, yawg Tswv Xya tsis tuag, yawg Tswv Xya mus yawg Tswv Xya lawm. Ces Tswv Xya thiaj nrog nkawd tham txog kev mus ub mus no ces Tswv Xya thiaj hais tias, thaum uas sawv daws kwv mus faus mus txog tom ntxa mus qw qw hais tias cas yawg Tswv Xya lwj ua luaj, yawg Tswv Xya twb tsis niam tuag, yawg Tswv Xya twb tsis lwj. Yawg Tswv Xya nyob pem roob ntsia mas sawv daws niam nto ntsuag qees qw ntsuag qees hais tias cas yawg Tswv Xya lwj ua luaj, tiam sis yawg Tswv Xya tsis tuag. Ces yawg Tswv Xya thiaj los piav ub piav no piav rau Tooj Pov nkawd ob niam txiv. Ces pheej los nrog nkawd ob niam txiv sib tham ces muaj mob muaj nkeeg los yawg Tswv Xya rov qab los pab lawv daws dab, los pab ua neeb ua pab saib txawv ua ub ua no. Ces muaj dab tsi los yawg Tooj Pov thiab niam Tooj Pov nkawd hu tau, Tswv Xya txawm mus rau txoj kev twg mus deb lawm los tsuas yog tias niam Tooj Pov hu thaum twg ces yawg Tswv Xya tib pliag zoj xwb yawg Tswv Xya txog siav qhi txog nraum zoov ntag, ua dev toom nrog qees los txog nraum kwj tse ces tuaj nrog hais tias, Yawg Tooj thiab niam ntxawm, neb muaj hauj lwm dab tsi neb hu kuv, kuv mus rau puag qhov no lawm, cas neb hu kuv, kuv los txog lawm, txog siav tas npaum yog muaj dab tsi? Ces yog muaj mob muaj nkeeg los muaj dab tsi nkawd piav qhia rau yawg Tswv Xya, yawg Tswv Xya los pab tau. Ces muaj ib zaug Yawg Nom Yeeb, yawg Vam Yeeb, yawg Vam Yeeb Muas no mas nws mob heev, yawg Vam Yeeb mas yog yawg Tswv Xya cov yawm yij. Yawg Vam Yeeb mas yuav yawg Tswv Xya cov muam kwv tij. Ces Vam Yeeb mob heev lauj, ua neeb los tsis zoo, ua cas tsis zoo ces thiaj li pog Vam Yeeb thiaj mus hais kom Toom Tov nkawd hu yawg Tswv Xya los pab daws yawg Vam Yeeb. Ces yawg Tswv Xya thiaj los daws, yawg los tsuag dej, ces ua quab dej txeej ntub yawg Vam Yeeb nraub qaum qhov txhia qhov chaw tas ces pog Vam Yeeb luag yawg Tswv Xya, yawg Tswv Xya tias, Niam Vam, yuav mus luag kuv ua dab tsi? Nej thov kuv dag kuv zog. Yog Yij Vam mob mob es kuv xav hais tias yog kwv yog tij, kuv thiaj los pab daws xwb. Kuv txiv tom ntaj loj loj thiab thiab qhov ncauj, kuv thiaj ua dej txeej ntub ntawm yawm yij tag tsum mas yog tseem luag tus kuv tsis los los. Ces tsis ntev ntawd yawg Vam Yeeb lawv ho mus khav rau dab ntxaug, lawv ua neeb kho li cas los kuj tsis zoo, ua li cas kuj tsis zoo ces thiaj li tig rov qab los kom Tooj Pov thiab niam Tooj Pov nkawd hu yawg Tswv Xya, kom yawg Tswv Xya pab los mus tom cov dab ntxaug ntawd kom tag. Yog tias yawg Tswv Xya tom tau cov dab ntxaug ntawd tu noob no ces yawg Vam Yeeb los tuaj yeem rau caum lub txiag rau yawg Tswv Xya coj mus muag noj muag haus. Ces sib xav lus tas, Tooj Pov nkawd thiaj hu yawg Tswv Xya, yawg Tswv Xya thiaj los muab cov dab ntxaug ntawd tom tag. Ces ib tag hmo, ces yawg Tswv Xya thiaj los tias, hais rau Tooj Pov nkawd hais tias, Yawg Tooj, neb hais rau Yij Vam kom Yij Vam nyab xeeb nyob na, tsis muaj dab tsi lawm. Kuv mus muab tom tu noob tag, kuv mus txheev tawm tas los ces kuv muab tom tu noob tag tuag tas huv lawm, tsis tshuav dab tsi. Txij hnub no mus Yij Vam lawv tau zoo nyob lawm, lawv nyab xeeb nyob. Ces txij hnub ntawd los ces yawg Vam Yeeb lawv thiaj li tau zoo nyob tsis muaj mob muaj nkeeg thiab cov dab ntxaug los kuj tsis hnov ua cas rau lawv lawm. Ces tag ntawd tsis ntev, ces yawg Tooj Pov cov tub kwv tij ntawd, cov kwv tij ntawd txawm ho muaj ib tug ntxhais hu ua Ntsuab. Ces me nyuam yaus mus tom teb ces mus sib hem tom kev ces tus hu ua Ntsuab ces poob plig. Tus Ntsuab poob plig ces lawv mus hu plig pes tsawg tsis zoo lauj, hu li cas los tsis zoo, tus twg mus hu los tsis zoo, ua neeb mus tsa los tsis zoo ces ua, lawv thiaj li thov kom yawg Tooj Pov pab hais kom yawg Tswv Xya mus pab hu plig, seb tus ntxhais hu ua Ntsuab ntawd puas zoo. Ces yawg Tswv Xya thiaj li mus hu plig, cov laus mus ua teb tag, tshuav cov me nyuam nyob hauv tsev zov tsev. Ces cov laus mus ua teb tag ces ib tsam cov laus los ces me nyuam yaus hais tias, Niam thiab txiv, nej mus ua teb tas lawm, muaj ib niag Hmoob los hu hu peb plig, los hu hu Ntsuab plig mas muab lub niag qe tso pem tshaj na. Ces ib tsam tsaus ntuj yawg Tooj Pov mam los hais rau, ib tsam tsaus ntuj yawg Tswv Xya mam los hais rau Tooj Pov hais tias, Ub, yawg Tooj, kuv mus hu me Ntsuab plig zoo lawm lauj, zaum no tau lawm, kuv hu tau lawm ces kom lawv txhob ntshai txhob txhawj, me Ntsuab yawg txij hnub no mus ces zoo lawm. Ces tus ntxhais hu ua Ntsuab los kuj zoo lawm thiab. Ces sawv daws nyob mus ntev ntau xyoo ces yawg Tswv Xya tsheej tsov loj lauj, tsheej tsov lawm tiag tiag ces loj kawg txhav ces yawg Tswv Xya txawm hnov tias tus muaj tub zoo nraug ntxhais zoo nkauj, muaj kwv tij txawj ntse, paub zaj tshoob paub txiv xaiv, paub hais plaub hais ntug, ces yawg Tswv Xya loj txhav mus coj los ua Tswv Xya, nrog Tswv Xya nyob lauj. Cov ntxhais zoo nkauj mus coj los ua nyab, cov tub zoo nraug coj los ua tub, cov txawj zaj tshoob txiv xaiv los coj los hais zaj tshoob hais txiv xaiv, coj los ua, cov txawj qeej txawj ncas los coj los tshuab qeej tshuab ncas, cov txawj hais plaub hais ntug los muab coj los ua cov hais plaub hais ntug, hais plaub hais ntug. Ces ua rau kwv tij nyob ib thaj tsam tsis deb tsis ze tuag sis laub sis lug, tus muaj tub zoo nraug los tuag, muaj ntxhais zoo nkauj los tuag, muaj zoo kwv zoo tij los tuag, ces sawv daws tuag coob lauj, ua rau sawv daws chim siab tsis txaus siab. Ces ua mus sawv daws kuj paub hais tias cov neeg nyob ib thaj tsam no yeej paub hais tias yog yawg Tswv Xya los coj xwb. Vim yog tias Tswv Xya coj tau tus twg lawm mas Tswv Xya yeej los qhia rau Tooj Pov thiab niam Tooj Pov nkawd paub. Ces cov kwv tij neej tsa uas sawv daws muaj tub muaj ki muaj kwv tij ploj tuag lawm thiaj tsis txaus siab mus foob rau ntawm Xam Nws, mus hais rau Fab Kis, thaum ntawd Fab Kis tseem ua nom tswj teb tswj chaw. Ces twb mus hais tias tau sawv daws tej kwv tij tej tub tej ki tuag los vim hais tias Tooj Pov nkawd muaj ib tug tij laug tuag mus ua tsov lawm, niaj hnub no los sawv tsees los coj sawv tej tub tej ki tej kwv tij no ces Fab Kis thiaj li hu Tooj Pov nkawd mus. Hu Tooj Pov nkawd mus txog Xam Nws ces Fab Kis kuj hais hnyav ces kom Tooj Pov nkawd cia li hu los rau Fab Kis saib. Yog tias Tooj Pov nkawd muaj ib tug tij laug tuag mus ua tsov tiag, thov kom nkawd cia li hu los rau Fab Kis saib ces Fab Kis muab nkawd coj rau tim yeej, hauv Fab Kis lub yeej ces Fab Kis taws teeb pom kev lug rau, ces kom tub rog zov kev tib ntxiag ces kom nkawd hu kom tau Tswv Xya los rau Fab Kis saib ces hu hu lig lauj, hu hu txog lig ces hu Tswv Xya tsis los lauj, hu li cas los tsis los, xuav pes tsawg los tsis los ces tsuas txawb tau tib lub pob zeb luaj lub qe los rau poob nthav ntawm lawv xub ntiag thiab lawv khaws tau sov so. Ces lawv Fab Kis kuj tsis ntseeg, Fab Kis tias lub pob zeb ntawd mas yog poob ntawm niam Tooj Pov duav los xwb, tsis yog dab txawb nraud los thiab. Ua ua ces Fab Kis yuav muab kaw lauj, nkawd hu tsis tau los ces Fab Kis muab nkawd kaw. Ces muaj ib tug Hmoob Lees hu ua Ntxoog Laug ho nrog Tooj Pov nkawd niam txiv mus thiab ces tus Ntxoog Laug thiaj nrog thov thov Fab Kis ces thiaj cia hmo no ib hmos. Ces Fab Kis thiaj hais tias, yog li no mas tag kis na, tag kis sawv ntxov muab kuv tus twm, Fab Kis muab Fab Kis tus twm cab coj mus rau tom liaj, coj mus khi rau tod kom Tooj Pov nkawd niam txiv hu kom yawg Tswv Xya los tom Fab Kis tus twm rau Fab Kis ntsia. Yog hais tias hu tsis tau yawg Tswv Xya los tom Fab Kis tus twm rau Fab Kis ntsia ces Fab Kis yuav muab yawg Tswv Xya, muab Tooj Pov nkawd coj mus kaw. Ces ua no lawv pib hmo tag kis ces kaj ntug txog Fab Kis twb kom Fab Kis cov tub rog cab niam twm mus khi tom liaj. Fab Kis mus zaum tod zov ces kom Tooj Pov nkawd hu kom Tswv Xya los tom lauj. Hu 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 ib tag kis ces tsis los li thiab lauj. Ces Tswv Xya tsis kam los tom Fab Kis tus twm thiab ces ua ces Fab Kis npau taws, Fab Kis yuav muab nkawd ob niam txiv coj mus kaw. Sib hais sib hais ces Ntxoog Laug thiaj li thov thov ces thiaj poob 50 raws lub txiag kho Fab Kis, kom Fab Kis txhob tso, txhob muab nkawd kaw rau nkuaj xwb. Ces nkawd thiaj poob tas 50 raws lub txiag rau Fab Kis tas. Tooj Pov nkawd los txog tsev nkawd thiaj chim siab heev, nkawd thiaj hu yawg Tswv Xya los. Tooj Pov nkawd thiaj tias, Tswv, yog vim ua cas koj tsis pab? Qhov twg koj twb ua tau tas, ua cas zaum no koj tsis pab wb? Fab Kis yuav muab wb tua los koj tsis pab, Fab Kis yuav muab wb kaw los koj tsis pab, ua rau poob niag poob txiaj. Ces yawg Tswv Xya thiaj hais tias, Yawg Tooj, kuv xav pab neb kawg tab sis pab tsis tau, vim hais tias Fab Kis luag muaj tub rog, luag muaj teeb taws nra paug, hmo ntawd luag hu pes tsawg kuv tsis los lawm, luag muaj tub rog zov. Yog lub muag zoo qhov twg ces luag yuav tua kiag xwb, ces los tsis tau. Tag kis Fab Kis muab Fab Kis tus twm coj los khi rau tom liaj kom los tom los, hu pes tsawg tsis kam los los yog vim hais tias Fab Kis lub qhov muag txawv Hmoob lub qhov muag, txawv lwm haiv neeg lub qhov muag, mas ntshai Fab Kis lub qhov muag. Ib li ntawd, ob tuaj mus luag muaj tub rog, yog yus thiaj plhawv los tom kiag luag tus twm ces luag yuav tua kiag xwb mas thiaj los tom tsis tau. Thiab tus dab tswv teb tswv chaw tsis kheev los mus tom, thiaj los mus tom tsis tau tus twm rau sawv daws ntsia. Ces Tooj Pov npau taws, yawg Tooj Pov cem yawg Tswv Xya heev lauj. Tooj Pov cem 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 yawg Tswv Xya tias, Yawg Tswv, yog koj pab tsis tau dab tsi ces koj txhob nyob na, koj mam khiav mus lawm teb, yog koj tseem nyob mas yuav los ua khwv plaub khwv ntug rau wb ob niam txiv, yuav los raug plaub raug ntug raug cuab raug hlua. Ces yawg Tooj Pov cem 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 yawg Tswv Xya ces yawg Tswv Xya xav xav yawg Tswv Xya tu siab lauj. Ces yawg Tswv Yawg Tswv Xya thiaj coj cov tsov uas yawg Tswv Xya los coj ntawm tib neeg mus tuag mus nrog yawg Tswv Xya nyob. Lawv thiaj tsiv khiav tawm ntawm Xam Nwm, lub nroog Xam Nwm ntawd los mus rau pog hav ntoo qaub hav zeb tawg. Hav ntoo qaub hav zeb tawg no mas sab Luam Phab Npas tsis yog ncaj rau hauv Moos Hiab, sab Xeev tsis yog ncaj rau sab Nas Qha, ho sab Xam Nws tsis yog ncaj rau lub hauv Moos Kuj. Ces Tswv Xya los nyob rau saum ntawd vim tias saum ntawd yog ib lub dawm dav dav, tom roob hauv pes dav dav, hav tauj hav nqeeb ntau rau chaw nkaum. Ces Tswv Xya los nyob rau hav ntoo qaub hav zeb tawg, ces mam li los nyob tau ib ntus rau ntawd ces ho los mob ib tug ntxhais Hmoob Vaj hu ua Ntxawm, los peb muab hu ua Ntxawm Ntxuaj Teg, thiaj muab Ntxawm ua tus los cev lus rau neej rau dab, muaj dab tsi qhov twg tsis txaus siab los neej hais los hais rau Ntxawm, Ntxawm ho hais mus rau yawg Tswv Xya lawv, yawg Tswv Xya lawv ho muaj dab tsi tsis txaus siab rau neej los lawv hais rau Ntxawm ces Ntxawm ho hais rau cov neej. Ces Ntxawm yog ua tus cev lus rau neej rau dab. Tsis tas ntawd ces yawg Tswv Xya lawv cia los muab yawg Paj Yias uas tus txiv zos ntawm lub zos Hav Ntoo Qaub ntawd coj mus nrog yawg Tswv Xya lawv nyob thiab. Ces ua li Paj Yias cia tuag, Paj Yias tuag ces coj Paj Yias mus ua ib tug thawj tsov rau ntawm yawg Tswv Xya xub ntiag. Tsis tas ntawd Tswv Xya mus coj ib tug Hmoob Xyooj hu ua Paj Nus, Paj Rau, tus Hmoob Xyooj hu ua Paj Rau. Ces Paj Rau no tsis paub tias thaum ub nws nyob lub zos twg, ces coj Paj Rau Hmoob Xyooj ntawd los nrog Paj Yias thiab ces nkawd ob leeg ntawd los mus ob tug thawj tsov nyob ntawm yawg Tswv Xya xub ntiag. Ces lawv los nyob rau lub hav ntoo qaub hav zeb tawg ntawd nraum ub nraum no ces lawv coj tej neeg uas nyob rau ib cheeb tsam ze rau saum ntawd muaj tub zoo nraug ntxhais zoo nkauj, muaj kwv tij txawj ntse, txawj zaj tshoob txiv xaiv, txawj tshuab qeej tshuab ncas, ces muab coj coj tuag tas thiab lauj, ua cov neeg tuag qhov txhia qhov chaw quaj ntsuag, puav leej yawg Tswv Xya lawv muab coj mus ua tsov tuag tas xwb. Ces nyob ntawd ces nyob los nyob tau ib ntus yawg Tswv Xya rov mus rau Xam Nws, rov mus xyuas Tooj Pov thiab niam Tooj Pov thiab Tswv Xya ob tug tub nrog Tooj Pov nyob. Mus ib ntus ntawd rov los nrog lawv nyob pem hav ntoo qaub hav zeb tawg ntawd. Mus mus los los ces Tswv Xya pheej mus mus los los ces muaj ib zaug lawv cia li Tswv Xya mus txog rau nram Xam Nws, tshaib plab lauj, tsis pom qab ua cas Tswv Xya txawm mus tom Suav Los Tsuas twm. Ces yawg Soob Txais Muas ho mus nram Los Tsuas zos los thiab, yawg Soob Txais los txog nram kev uas hav liaj ciav twm quaj nij naj cuav tsis yog twm riam roob twm uas tshuab plig pleg tsis qab tsheb dhia nram hawv tas lawm. Ces Soob Txais txawm tias, Yog twm ua cuag ntawd mas ntshe muaj yawg as. Ces Soob Txais ntsia pem hauv liaj ces yawg Tswv Xya nrog ib tug niag txiv phaw twm loj loj sib kov pem hauv liaj lauj. Tswv Xya daj ntuas rau tod, Tswv Xya daj ntuas rau tod, twm nrov plhev rau, Tswv Xya nyob tsis tau daj ntuas rau tod, twm nrov plhev rau ces twm thiab yawg Tswv Xya sib kov sib kov sib kov ntev loo lawm, ua ua ces yawg Tswv Xya txav tsis tau tus twm, ti tus twm li. Twm muab yawg Tswv Xya nrau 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 ces yawg Tswv Xya suav zaj yuav tsis tau noj, yawg Tswv Xya cia li khiav. Khiav tau nrau qaum roob los tus niag qhov ncauj dawb paug, niag ko tw siav vuj vias lawm ces Soob Txais ntsia ntsia rau pem hav zoov lawm, Soob Txais txawm los tsev. Los txog tsev ces Soob Txais txawm los hais tias, Nej tsis muaj neeg nrog kuv mus, kuv mus nram Los Tsuas zos los txog tom kev mas kuv pom yawg qhau cav tom kev muaj ceem kawg. Lawv nrog ib tug niag txiv phaw twm sib kov sib kov sib kov mas kam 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 ib chim yawg tsis tau noj li tiag, yawg cia li lawm niag qhuv plhu ntsuav ho txaj muag ntsuav los pem roob yam nrag lus xwb. Yawg tsis tau noj, niag txiv phaw twm heev kawg nkaus li. Ces Soob Txais piav piav qhia zej zog tas ib tsam tsaus ntuj, yawg Tswv Xya txawm los lauj. Yawg Tswv Xya los, yawg Tswv Xya tias, Soob Txais yuav hais dab tsi li ntawd rau kuv? Kuv ua laus li no yeej tsis sab zog li, tsuas yog zaum no thiaj sab xwb. Tus no mas heev dhau lawm, txav tsis tau ti li. Mas muab ua heev dhau kuv thiaj txav tsis tau ti thiaj tsis tau noj xwb. Soob Txais cov mas hais kuv hais tias kuv niam kam kam tsis tau noj, kuv los tus niag qhuv plhu ntsuav. Kom Soob Txais txhob hais kuv ib zaug ntxiv na, tseem hais ib zaug ntxiv thiab mas Soob Txais pom xwb. Yawg Tswv Xya los hais ntawd tag rau Soob Txais ces nyob tau peb hnub yawg Tswv Xya rov qab los mus rau hav ntoo qaub hav zeb tawg. Los ces los nyob tau ib ntus ces lawv txawm los mus coj Ntxawm, coj Ntxawm Ntxuaj Teg, Ntxawm Ntxuaj Teg tsis tuag, lwm tus mas tuag mam los mus ua tsov. Ces los mus coj Ntxawm Ntxuaj Teg lauj, coj Ntxawm ces Ntxawm cia li mus niag ciaj li lawm lauj. txiv mas nrhiav nrhiav qaug zog tas, qab roob qab hav yos txhua tas, zej zog lub zos twg los mus nug txhua tas tsis pom Ntxawm Tswv Hli. Ua ua ces sawv daws nrhiav heev ces tab tom coj Ntxawm nyob tau ib ntus xwb ces yawg Tswv Xya txawm rov qab mus xyuas Tooj Pov thiab Tswv Xya ob tug tub rau pog Nyam Xam Nws thiab. Ces yawg Paj Yias thiaj saib Ntxawm cov neej nug thiab Ntxawm niam Ntxawm txiv nrhiav Ntxawm heev lawm ces yawg Paj Yias thiaj los hais tias, nej nco Ntxawm heev lawm ces nej nrhiav tsis tau Ntxawm ces nej tuaj coj Ntxawm na. Tam sim no yawg Tswv tseem tuaj puag nram yawg Tooj Pov, tseem mus xyuas Tooj Pov lawm na, nej tuaj coj Ntxawm thiab nej thiaj coj tau os, yog nej tsis tuaj coj tam sim no ces hnub puav yawg Tswv Xya los txog ces nej thiaj coj tsis tau lawm. Ces Ntxawm tus nus hlob hais tias, ub, yuav mus nrhiav qhov twg, peb twb nrhiav kawg zog tas tsis pom qab nrhiav lawm, xyov nws nyob nws qhov twg. Yawg Paj Yias hais tias, tag kis ces nej tuaj ncaj qha tuaj pem tshav nyuj, ces nej hla plaws tshav nyuj tuaj mus tom cov hav tauj ntxhov ntxhov ces muaj tus niag ntoo loj loj tsaus tsaus puag tom tiaj. Nej ncaj qha tuaj mus tom niag ntoo, peb muab Ntxawm tso tseg tom niag hauv paus ntoo. Tag kis thiaj mam li thov zej zog sawv daws mam li kwv phom cuab dev noj tshais tas ces mam li mus. Mus txog pem tshav nyuj mas mus tua tua phom ti ploog mas txhaub dev mas qw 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 ciav nkag nplo tom hav tauj ho neev tsov mas ntau ntuag txhua qhov txhia qhov chaw, neev tsov tsuj qhov txhia qhov chaw qawj zuj zog xwb. Ces li thiaj maub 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 mus txog ntua puag tom niag hauv paus ntoo ces Ntxawm zaum tus niag xob pus tod tiag. Ces thiaj nthov nkaus Ntxawm tes ces ua ntawm ib ncig hauv paus ntoo ntawd ces tsov nqa cov av luaj thaw los tso pawg lug mas muab cov nplooj qos dej qhwv xwb, tso ib pob ib pob rau tom hauv paus ntoo, cov av luaj thaw no mas tsov qhwv los rau Ntxawm noj ces muaj ib pob niag mas niag dej tseem ntws zuj zus, neeg tsov nyuam qhuav nqa los txog ntua xwb ces lawv mus khiav lawm, dej tseem ntws zus. Ces li txhob nkaus Ntxawm tes ces muab Ntxawm cab los tsev lauj, coj txog tsev ces mam thov neeb muab coj los nkag kab tob ntaj riam, nkag tsu cawv, nkag qhov txos tas ua neeb quas tas ces Ntxawm cia li los nyob nquas li. Cov Ntxawm neej nug thiab cov niam txiv sawv daws zej zog thiaj nug Ntxawm hais tias, Ntxawm, ua li koj mus ne, koj mus nrog tsov nyob zoo li cas? Ntxawm tias, Thaum kuv mus mas txom nyem kawg, mus txog tsis muaj dab tsi noj, tshaib tshaib ces yawg Tswv, cov niag pheej mus nyiag mov nyiag zaub zej zog li los rau noj, rau Ntxawm noj ces noj noj ntev ces zej zog sawv daws tsis tau mov noj lauj. Cov neeg mus ua teb luag ntim su mus tom teb los ib tsam los ua teb tav su los txog ces twb pawv su tas lawm. Ces zej zog cem cem phem phem ua dog dig ces yawg Tswv Xya thiaj hais tias kom txhob mus nyiag, hais heev kom mus nyiag me ntsis me ntsis me me xwb coj los tov av luaj thaw rau Ntxawm noj ces thiaj mus nyiag me ntsis me ntsis nqa los do xyaw av luaj thaw rau Ntxawm noj. Ces noj tau ib ntus ces Ntxawm cia li noj av luaj thaw lawm xwb, lawv txawm tsis mus nyiag mov tsis nyiag zaub los rau Ntxawm noj ces Ntxawm noj av luaj thaw xwb. Ntxawm cov neej nug thiab Ntxawm niam Ntxawm txiv thiaj nug hais tias, Ua li ne, koj mus nyob thaum los los nag, koj nkaum qhov twg, tsaus ntuj koj pw qhov twg? Ntxawm thiaj hais tias, Tsaus ntuj ces kuv pw hauv Paj Yias qab plab xwb, ho los nag los nkaum hauv Paj Yias qab plab xwb. Yog tias yawg Paj Yias tsis pab thiab yawg Paj Yias tsis thaiv ces yawg Tswv Xya twb los muab noj tas lawm. Yawg Tswv Xya twb los tom ob peb zaug tiam sis yawg Paj Yias pheej thaiv tom tsis tau xwb. Sib tham tas tej ntawd ces thiaj Ntxawm cia li los nyob ua neeg zoo li zej zog lawm thiab tsis ua noj ua haus khov kho ib yam zej zog lawm. Tiam sis teb chaws tsis kam yuav Ntxawm mus ua poj niam, vim sawv daws hais tias tsov coj mus ib zaug lawm xyov tsov coj mus zoo los mus phem. Ces tas teb tas chaw txawm tsis muaj neeg yuav Ntxawm, ces Ntxawm cia li los ua nkauj laug tuag kuv lawm xwb. Ces yawg Tswv Xya lawv los lawv kuj nyob lawv rau lub hav ntoo qaub hav zeb tawg ntawd nraum ub nraum no thiab. Ces yawg Tswv Xya pheej mus rau xyuas yawg Tooj Pov thiab xyuas ob tug me nyuam nyob rau nram ntug Xam Nyug, mus mus los los ces muaj ib zaug yawg Tswv Xya mus lauj, mus lawm ces yawg Nom Nuv Dais paub hais tias yawg Tswv Xya mus dua nram yawg Tooj Pov lawm, mus xyuas ob tug me nyuam thiab mus xyuas yawg Tooj Pov nkawd lawm, ces yawg Nom Nuv Dais thiaj li los nyob rau ntawm suav los hauv toj. Ces nom Nuv Dais no mas ib txwm yog Hmoob nyob rau lub zos Hauv Noos Me ntawd, tiam sis thaum ub lawv tsis sab Nyab Laj teb los txog ces lawv txawm los nyob ntawd, yog nom Nuv Dais thiaj los tuag rau lub zos Hauv Noos Me ntawd. Tau hu ua nom Nuv Dais no, yog nom Nuv no lub npe, niam txiv hu ces mas hu ua nom Nuv, qhov hu ua Dais no mas yog ib tug niag neeg loj, ces mus qhov twg ces ua hav fab ntau ntuag thuav cov kab dais lawm xwb. Ho tsuj qhov twg los neeg loj ces neev taw loj, tsuj qhov twg los ua av qawj zog cuag neev dais, ces lawv txawm muab hu ua nom Nuv Dais. Ces nom Nuv thiaj los nyob rau ntawm suav los hauv toj ntawd tos.